Korban Kaithian da masih dead. Yang pames na pada Kaithian da lapu. Sina maka Kaithian kita ni maka Kaithian da kita yang pames sama da yang nama setan. Ni am si mandana nabang khangga. Ibok siya nusiban yamo mes lay hong ni na. Sige ibok siya kalang ro. Ibok to amta sangan biyo ma lay hong kane ha ibok to aso sangre. Koi katil pemima ibuk singna yang bagi yang sirup yang asibu lay pigani hai na lay kunna tahu na yang si yang memese Why am I ising with her? Masa aku sahaja. Kayang ni, yang. Kilo. Lari. Ibu ni lagi ibu ni. Kaya yang. Ibu lah ibu. Aku rumah lah kita juga. Oh son, ibu nak wang kita. Oh wang kita lah kena ba. Maya na mai pau hai ba yang tua pagi tu yang suka. Ibu lagi hupi ramah ba? Hupi. Mana ni putih je tu. Masuk ke ba? Katil imam bensin na yang tang ui yang mesku yang lay hukun pa jadi alatan apa Masa Jawa mah yang kusu.
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯂꯤꯗꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯐꯨꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯣꯏꯁ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯗꯤꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯦꯁ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯗꯕꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯣꯏꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯞꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯔꯀꯣꯇꯤꯛꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤ Humang utang sa waram mandi masal. Koi kaichel ki mafam pham changduna yam mai hisna mayang wanda bagi sitamne mayam ju honar ko tawdana kun ina ai ju ina yam ba Mi fulle Kathel imam bel sing sonda sangbiron yang kan law ya do sonda ni pun le son awang ma pa khai ka